Kei hi Van Thang ka si le hi ka u Van Ci Thang si, Sian Thang si. Hi kanmah Halkha upa cem a si. Kapte si. Cun hitihin kan um le umnak kan nei lo. Tikhin lambia kan um le tikhin tangka mi kan hal le cucu kan holhlenak si ko. Nangmah cu Van Thang na si te. Zangtlang pa ka si. Zangtlang. Senthang. Senthang. Sen. Sopum. Senthang cu khuazei khua? Sen sen. Malay nan umnak sau maw? Kum 13 ani 14 ani hi 20 khong um. Beite zuan kat teh nan ngei maw? Ne, yuan kat long te kan si. Atu nan ken maw? Ken hlah, man nih kan nei lo. Kan thlau vial. Zu zu kan dinnak ah kan thau vial. Nupi teh nan ngei cang maw? Ka ngei cang. An nih pahnih an nei le kei ka nei lo. Na nupi kha zei ka um? Khika khin a um. Bia um ko. Times Square hmai ah khin. Le kan i ṭhen. Na ṭhen cang. Fa nan ngei maw? Nei man lo. Cucu khuazei hlan nan ih hna? Kan duhnak poah MB cu kan ta si. MB hi nan ta? Kan cawk viar cang hna. Kan cawk eh? Cutin kan i ka ka pa velo kha bantuk kha kal ka duh. Ma kan tainak kha. Nga kan tlaihnak kha ma si kan kal ṭhan la tu zong cu. Ka duh kha. Si atu i Chim tuk ve hi hi. Si kan nau le hi. Hau lo na min chim. Van Ci Thang. A hmaan tuk. Na khua. Chen. Ceng. Malay na umnak a sau cang maw? Kum 14. Zeidah na ṭuan tawn? Waya le forklift ka mong tawn. Forklift ah forklift ma. Cutuk a sim nupi na ngei maw? Ka ngei ka nupi kan ṭhen. Fa nan ngei ma? Ngei hlah. Atu hi hitin zu na dinnak sau maw? Sau tuk ko. Chim aw a ṭha ti lo, a sau tuk. Zei ruang bik ah zu hi na din? Ah, ka vak sak le ka din le si ko ca. Veite, rawl te na ei maw? Ya. Rawl cu kan ei bal i kan dang le ture si ko. Chan chan mi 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 kan hal. Ka si ko. Nan ihnak te kha zei si? Lampong ah kan it ko. Zan le chial te hi zudinnak na ngeih ko maw? Minek kan dang mi si. Zian na mitlang cu hmata bantuk in um. Ka ṭun si ko. Na tluknak maw? Nangmah kha upa cem ah maw? Si hika hi Mitlang mitlang suinak ka rel cu nu pawl cu. Kha hika ka hi kha Malaysia hi keimah tu ne maw? Kum zet thlan um cang kha nang kha. Malaysia ku um hi a kum in cun a rel cawk zong a si bak lo. Asinain keimah zong kai hngal ti lo. Asinain Lambe kum mi hi ka duh a si lo. Ka u le nau pawl hi an duhmi zong a ummi an si lo. Innchungkhar i um ah khan far le pasal le mithmai khah lo, a u le nih a nupi le mithmai khah lo ruangah kal ke si. Kei cu khakha ka rak si lo. Kei cu keimah ka ka duh thim in ka it tam. Mah he kha bia ka chim. Khakha lawmhnak bia si. Annih cu an si. Chungkhar an nei. Ah. Bawmtu an nei. Dawtnak an nei. Khakha ka chimmi si. Na zong keimah cu keimah duh thimnak men lam kam ah hin ka ik bak cang ze. Ho inn ah thla kan riak hna la zang khat te tiah inn chung an kon piak lo. Cucaah cun lampe ka bo in ka um. Cu ruang cun ka u le ka nau nih hin nangmah lawng kan duh lo an ti ruangah ka sinah a hung ra. Hihi a sualpalnak a umnak pakhat hmanh si lo. Keimah an ka zohkhenhnak si. Ka thih lai tiang nu tiang hmanh kha an ka zohkhenhmi Mah cucu biahmaan te ka chim. Keimah zong na ka tawh ve lo ee. Eh, na hla tuk cu ban saupi. Oi, ka tawk ve cang. An ka zohkhenh. A dam ri lo. A ka zohkhenh tu si. Si an i tim lio ah hin keimah nih A kan zoh bia. Kalpi mi lawng te si. Mah cucu thil hmaan ka chimmi si. Si, vai ah maw? Si an tim le an i tek. Kha ngai rih u keimah nih bia kan ruat hna lah maw? Si nizan ah khan kan i tong hna. Maw nizan ah pahra bak ah kan i tong hna la kan ti hna. Le pahra bak ah nizan kan i tonnak ah khan maw kha promise ning ka pek kha maw? Si kha kutpi hna kan nam ṭazek kan cumh si caw. Na phone cu ka ṭih ve. Cun mah mah khan vei ah ka hong tuzing kha le nan rak um lo le kan hong kawl hna le nan ihnak te kha nan um ti lo le hmaan lawng nan thlak ta le kan nan kawl hna le atu kha vei ah sa cung nih khan ka dang te tu rian an nei an rian van ṭuan ta si ko la ti le atu kha nan hong lu nan chimmi kha si le atu cu ka rih nan ṭi ko zeicah ti cun thaizing bak kan kai la nan van ti le tu nan lungtho tein maw hika hin ICA ah nan hong kai i ka cu si ICA cu nan theih bantukin a luancia caan zong ah a um cangmi zong nan um lai um rih lomi zong nan um ko lai lo maw hika hi nan inn si nan nu le nan pa inn a si cucaah cun hika hin zeiti paoh ah umnak nan neih lo caan siseh, ei awk nan neih lo caan siseh, nan lungdongh caan siseh, zeitik paoh khin nan theih ko cu mu. Ka hin nan inn si tikah nan inn nan hong lawi si ko. Hika hin Pathian bia zong siseh, zei nu te ka kau na nu leng ah tlun ta mah ca khin vai ah ai se cun kan ti bantukin umnak free, eidin free, hnipuan free, Pathian bia free, mah pin tangmi cu i lawmh ding ka si ko. Si si si. Ma si ma mi si. Si vai ah Pathian bia nan cawng cu mu hla nan sa Bawipa nan thangṭhat nan ngen na dam cun Bawipa nih lam an hruai nan thazaang ṭhawn cun Bawipa sinah khin direct na kal ding nan si ka i minung tampi zong nan chawhkhenh khawhmi hna si cah khin ka hin thanuam taktak in kan um hna lai. Ahohmanh lungdong lo in mu mah ca hin hika hin Bawipa nih hmunkhat te rian ṭuan ṭi ding. Bawipa nih kan zohkhenhmi si. Bawipa nih zohkhenhmi si atu hi aho nih pumpak in kan zohkhenhmi hna si lo maw? Mah ca cun hika hin kan neihmi kan hrawm dih hna. A ummi paoh kan ei cing dih hna. Mah ca cun hika ah zulhphung ummi tete tu kha a herh ning te zulh khawh kan i zuam ve hna la maw? Kan ti lai. Si, mah ca khin ta nan hawi le dah tu zong Pathian bian cawng cu amah hna. Kei zong kan zon ve lai. Asian nan cawng la te cu. Mah khen atu hi kha mah kho hin maw vai ah sam te khan te sam kha nan sam kha ho thla sam sam kha na meh dih nan hau te ko. Kei zong ka duh ve ko. Tawi kong deuh ma nan duh maw? A mi hau kan cun maw? Nan nan sam. Kei zong ka duh ve ko. Kei zong ka duh ve ko. Si si kan nan sam kan met lai tu kha kan sapa nih angki bawngbi van cawk cun khuahmul kha ziah dih hna maw? Mah cun nan a kholh la mah khan chuncaw nan ei lai nan i din rih la mah khan nan it la nan zau la le zan zan tu zan cu nan i din ziar la maw tu chun zan cu mah khan thaw tein nan it la mah khan vai ah nan dam tiang thla khat maw nan um lai thla hnih maw nan um lai thla thum maw maw mah caah khan kha tu cu nan dam tiang nan um lai i hika ah hin Bawipa nan na pehtlaihnak tiang mu nan dam cikcek tiang nan ṭhawn tik tiang An ke mu ka ngei lo cu. Si kha phang hlah kha cu mu ka hin a ummi paoh kan hrawm cang la mu le mah ca khan atu kha kha bantuk kha cu kan chim cang kha thil puan kong ah nan buai lai lo ei ding kong nan buai lai lo zeidang kong nan buai ti lo Bawipa he ton cun. nanmah kha mu dai te lunglawm te um khawhnak ding tu kha kan i zuam hna la timi kha van chim kan duh le cun tahchunnak ah mipi cun nan hawikom zong mu ka ti bantuk khan nan hawikom tete zong kha maka um hnu ah khan contract ding te lak nan si herhmi kha nan chim te la le ka ah rianṭuantu kan pa le nih khen herh silam va lak te hna la mu maka bantuk te atu tu cu nan ful cang atu hi ka hin ka ah ai se phung nih mi kan inn le lo nih a zawh lo caah khen atu hi minung pahra 12 tiang te nah khen atu hi nanmah hen 14 si cang. 14 tu tu hi mu pathum nan chap le 14 cu tam ngai cang sihmanhsehlaw tuten keimah zong ka hung tlun lio si nanmah zong mu kha Bawipa nan dawt hna caah khen kan i lawm tuk. Zei si ko ka rianṭuantu zong kha kan nawl hna la mu anmah unau pathum te cu zei si paoh ah hmunhma aa tet zong ah hin kan ruahpiak ko kan timi hna keimah puṭan zong kan nawlpiak hna mu. Kan i lawm tuk. Si kha siselaw biachah ding nan neihmi um la maw? Um. Ka biachah kan pe ne. Ka chim la keimah nih. Kan pe a tlaih nangmah te. Keimah nih ka chim hmasa lai. Kan i lawm tuk. Mah bantuk kan lio ah cutin na ka bawmh le kan i lawm tuk. Cite. Bia kan van chim ve ta la le lawmthu chim si. Saya na sin hein kai lawm tuk. Hiti te lamkam ah ummi kan si le kan unau bak in na kan lak le na kan dawtnak hi kai lawm tuk. Cun kei zong nih ṭha tein hmailei kal kai tim cang la Bawi Jesuh ka theih peng la. Ka lawm. Hi bu ah lambe kan um. A hmaimi si tarawng sa kawl holh in kan chim la. Mi phaisa hal cop le zeilo ummi kan si ko. Asinain dawtu nih a kan pek ve ko. Asinain zohchin kan rak ṭhu. Kan to. Dawtnak nih na van kan auhmi hi bia ka van chim ve ta la. Zakia kha nguhuai in a tuah a ti nain Jesuh Khrih nih a auh auh a auh le a inn ah a eipi. Nihin ni cu na inn inn ah rawl ka ei ve cang la le kan pathum tein kan unau pathum in rawl thaw tein kan ṭhu kan dir ve cang la khakha ka van chim khawh mi si. Kai lawm tuk khakha. Siseh maw si si ahcun hika hin kan miphun sinah maw biacah kan duhmi cu hika hin thlarau tlau tlaihnak hmun ah tete hin ho paoh kan si a tlingmi hohmanh kan um lo. Mah le mah minung cu a zaang a der khomi, a tha a der khomi kan si, lungdong khomi kan si. Bawipa he pehtlaih lo cun mirum pa zong a lungdong le mah le mah ai awk ai that ko. Cun zeitluk i muidawh minthang kan timi zong cu ṭhiamṭhiam an si. Hi chungah hika hin unau Khrih ah simi hna an an tlak lo tuk le an tlin lo tuk si loin vawlei a si bantuk an lung a donghnak tampi um ve i harnak ton tampi um tikah anmah le anmah an i zohkhenh khawh lo tikah tuten ah hi dirhmun an umnak si i hihi ahohmanh nih nihsawh thlanglamh si loin zeitindah kan miphun he hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi hna lai. Khrih ah unau kan sinak ah Baibal nih a timi cu zumhnak ah na unau a simi kha na dawt khun lai tiah kha kan hmuh bantukin hika ah Baibal kan tlangtar bantukin Matthai 16 26 ah mi pakhat nih vawlei pumpi co hmanh selaw a nunnak a sung ṭung cun zeital a miat hnga miat a nunnak cu zeihmanh in a caw ṭhan kho lo ti cu chungah cun zeitluk in dah kan u kan nau an biapit timi hi kan miphun zong nih ramchung ramleng a ummi ramthumnak ummi zong nih ṭha tein kan u kan nau hi Malaysia lam laklawh an beidong an lung a dong anmah le sining zong an zoh khawh lo tikah hin hihi ka hin IC Immanuel Charity Home timi Kuala Lumpur Jalan NB ah hika hin kum 12 chung hi kan Bawipa nih rian an kan pekmi chungah rian ṭuanṭi dingin mipi zong kan sawm hna. Hika hin thlacamnak in siseh, nan chawva in siseh, a herhmi vialte ahohmanh pumpak in phaisa kan hal hna lo i nan thlacamnak siseh, nanmah Bawipa nih nan miphun hawi caah Bawipa nih an pek ning hna cio thazaang la ṭi cio dingin Jesuh Khrih min in tuchun tuni caan ah sawm kan i duhmi hna si i hi vial hi tuchun kan caan kan kan donghter rih lai i a herhmi um tete si le contact person hika hin Aishet kan pastor te rianṭuantu an um hna. Hika hin contact khawh a si lai. Cun hika kan page atu hi pumpak page kan van hman chung caah khan ICA Emmanuel Charity Home ICA page kan nei mah khan contact khawh kan si. Cun hika khan ICA phone kha phone number kha hika hin contact khawh kan si. Na unau lungdongmi amah le amah thazaang pekmi kan si cun kha zong kha hika hin contact khawh kan si zeiti paoh ah contact khawh peng kan si timi kha van chim kan van duh i hika hin contact person kha hika hin a van fiang deuh lo. Hika hin ka tlaih ko. Pathian thawngpha nih ka ṭha tuk cu. CIC Malaysia khan contact khawh kan si ko zei si paoh ah keimah sin zong ah khan thawng le ka hal khawh i mah hnu tu ah khan vei zong kan kuat khawh dih ko hna timi te kha kan chim ka van duh i lawmhnak tampi ka ngei. Sibawipa nih hika um ding seh um cia siseh a um lai ding seh thluachuah pe hna sehla tu hi atu hika Khrih ah unau sami pathum hna hin atu minung 14 hi hmun ah a um ding kan si. Hihi thlarau taksa luatnak damnak kan hmuh khawhnak dingah thla kan campiak u timi kha van chim ka van duh i hika hin kan pastor Cung Bawi bik si ka hin hika hin staff accounting Henry Henry si Henry hika hin vei ah pastor atu pastor Phun Cung Lian atu a cawl a cawk lio si cun Chanchan pa ka hin ICA a zohkhenhtu Pu Zung Ceu um rih i cu kan zate i rianṭuanmi ka staff an si i ka hin lamkip in pumpak nih ṭuan khawhmi si lo hi rian hi zate i bawmh in zapi in te ah rianṭuanmi kan si timi te kha thawngthanhnak zong kan van duh hna i hi chungah pumpak hohmanh i mualphonak um lo, pumpak hohmanh um lo tein Khrih ah a hma dam lomi a hma phoihpiak hika hin rian kan nei 24 hour in rian kan ṭuan ko timi te kha chim kan van duh i Malaysia na chungkhat na unau a beidongmi hika ah thazaang dermi an um si thlarau ah luatnak an hmuh khawh lai ka hin zeitik caan bia khawh kan si. Bawipa nih a remtik tu tuk i hmunhma zong hi chep cu kan duh. Cu chungah cun kan far le nu si zongah ngakchia si zongah kan vision Bawipa nih a tlakter si ahcun cu zong cu thong hi 25 cun chep kan duh i hmunhma tu hi kan cuahmah lio si. Cu chungah cun ngakṭah zohkhenhtu a nei lomi siseh chungkhar unau a nei lomi amah tein a beidongmi lungretheimi an um a si cun kan far le kan unau le umnak dingah hin dang tein hmunhma zong timhlamhnak kan nei ko, vision kan nei ko. Thlacamnak in Nang cu na tuai cawng lo te. Chawva in rianṭuannak a zeitik caan paoh a tel khawh a si ko. Sihmanhsehlaw kanmah nih zeitik hmanh ah a bawṭi Na unau an um maw? hmanh ah bawmh kan hmu lai lo. Khuazei hlan um? Kannih cu nan thinlung nan thlacampiaknak nan thinlung takte kha kan duhmi si ti te kha tuten ah hin sernak le dawtnak taktak he kan duhmi si. Bawipa nih nan zate thluachuahnak cio ko hna seh. Amen.